Salut, c'est The Stumps pour MCE. On a fait ça à la classique, dans le garage, chacun son instru, et puis on s'est mis à jouer, voilà, après à peu près une dizaine d'années. On a regardé comment on disait moignon en anglais, on a ouvert un dictionnaire, on a vu The Stumps, et on a gardé ce nom. En fait, ça a commencé un peu comme une blague, on savait pas du tout jouer, on savait pas du tout faire de la musique, et on a commencé à apprendre nos instruments tous les trois. Homerun, en fait, c'est pas un disque, c'est un single. On a mis vachement de temps à l'écrire, ce morceau. Je crois qu'on a mis un an. Ça fait 10 ans qu'on taffe ensemble, donc ça fait 10 ans qu'on a des goûts qui sont un peu différents mais qui convergent, et donc c'est pour ça qu'on arrive à faire des trucs sympas. Alors oui, effectivement, je pense qu'on chantera jamais en français. Faut jamais dire jamais, mais je pense qu'on chantera jamais en français dans la mesure où on n'écoute pas de musique en français. Ce qui est intéressant quand tu fais de la musique, t'en fais pas parce que t'as envie de devenir célèbre, mais à partir du moment où tu fous ton morceau sur internet, t'as envie qu'il soit écouté, t'as envie qu'il soit entendu. Là, la pub Disney, elle a fait 2 millions de vues, clairement, c'était un bon coup de pouce, et on va pas cracher dans la soupe, c'est ce genre de truc dont un groupe en développement comme le nôtre a besoin. Donc, pour l'instant, l'optique d'un album, elle n'est pas prévue, c'est pas dans notre optique, on préfère sortir musique par musique, et on essaye de clipper, on va essayer de faire ça là prochainement, de clipper chaque son qu'on va sortir. Non, il n'y a aucun concert qui est prévu prochainement, j'adore cette réponse. Qui fait pas d'album et pas de concert, en fait c'est ça les groupes du futur. Quand t'es dans le futur, tu vois, en 2030, les groupes ils font plus de concerts et ils font plus d'albums. I'm seeing stars, I don't need a rest. Forget about how you're feeling now. And when you're down, I give you my best. Forget.